Bonsoir à tous, السلام عليكم، مرحبا بكم كامل، نتمنى تكونوا ملاح. J'espère que tout se passe bien pour vous. Aujourd'hui, on va préparer des pizzas, fait maison bien sûr, avec une pâte magique, بعجينة سحرية، ما تقدرش ما تنجح لكمش. نروحوا مباشرة للمقادير. On aura besoin de deux verres de lait, زوج كيسان حليب، نص كاس زيت نباتية، بياض زوج بيضات، وهذا الصفار نخلوه بجيه نستعملوه pour la dorure. عندي مغرفة سكر، مغرفة ونص خميرة الخبز، عندي un sachet de levure chimique، وعندي 6 كيسان فرينة، وهنا عندي هذ la crème légère، تقدروا تستغناو عنها. J'aurai besoin de deux verres de lait tiède, un demi-verre d'huile végétale, deux blancs d'œufs, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe et demie de levure de boulanger, un sachet de levure chimique, c'est 10 grammes de levure chimique, 6 verres de farine et j'aurai besoin de cette crème liquide. Vous pouvez ne pas l'utiliser, c'est facultatif. On passe à la préparation. J'ai mélangé les deux verres de lait tiède avec les blancs d'œufs, la levure et le sucre. نخلط هذاك زوج كيسان حليب مع بياض البيض مع الخميرة والسكر، ومن بعد نزيدو هذاك الزيت ونزيد زوج مغارف تاع la crème liquide. Je vais ajouter 2 cuillères de crème liquide et je vais commencer à ajouter la farine et je vais pas surtout pas oublier le sel. ما ننساوش الملح، يعني ضروري. Et je vais ajouter le sachet de levure chimique et je continue à mélanger jusqu'à obtention d'une pâte. بعد ما نتحصلوا هكذا على عجينة متماسكة، نبداو ندلكوها بيدينا حوالي 5 ولا 10 دقائق. Je vais pétrir ma pâte environ 5 à 10 minutes. On va obtenir une pâte qui colle légèrement. نتحصلوا على عجينة يعني تلصق شوية برك في اليدين. Maintenant، قبل ما نخلوها تخمر نقطعوها. On va la découper en quatre boules. On va fariner un peu notre plan de travail. Après avoir formé les quatre boules, نجيب هكذا un sachet propre ou bien du papier film, comme vous voulez. On les recouvre à l'aide d'un torchon propre et on laisse de côté pendant 40 à 50 minutes, le temps que ça double de volume. On va d'abord commencer à préparer la sauce tomate. On aura besoin de deux oignons ou bien un oignon, un gros oignon. On aura besoin de quatre tomates. راح نحتاجو بصل وطماطم. Je vais commencer à découper l'oignon. On fait revenir d'abord l'oignon, ensuite on va ajouter la tomate, un peu de sel, un peu de poivre noir, un peu de paprika. On fait revenir le tout. Ensuite, je vais ajouter une cuillère de concentré de tomate et un verre d'eau tiède. Je vais laisser le tout mijoter pendant 15 à 20 minutes. Ensuite, je vais mixer le tout pour obtenir une sauce tomate. Et je laisse de côté refroidir. Je vais couper mon blanc de poulet en petits morceaux. Je vais le mettre dans la marinade et je le laisse de côté. شوفوا الكريات تاعنا ضاعف الحجم تاعهم. دوكا واش ندير؟ نجيب شويه فرينه le plan de travail، نجيب هكذا une boule, je vais la dégazer et je vais essayer نعاود نفورميها. Je vais essayer de reformer une boule une deuxième fois. Je vais la recouvrir et je vais la laisser gonfler une deuxième fois. Dans une poêle préalablement préchauffée, je fais revenir le poulet que j'ai bien mariné auparavant. نجيب الدجاج اللي قطعته مكعبات صغار، درت له شويه زيت زيتون، شويه مطارد، شويه حليب، شويه توابل، ونقليه. Préparer une petite sauce fromagère, pardon. راح نجهز صلصة الجبن. راح نحتاج كاس ونص حليب والنص الثاني الكريمة، la crème légère. تقدروا تحطوا زوج كيسان حليب عادي. عندي زوج مغارف تاع النشاء ولا la maïzena، عندي مغرفه كبيره، تقدروا تحطوا قد ما حبيتوا تاع الجبن الابيض، يعني اللي عنده تقدروا تحطوا كامل انواع الجبن اللي متوفره عندكم. Plus vous en mettez du fromage, plus votre crème est bonne. Ici, je vais mettre les deux verres de lait dans une casserole. Je vais ajouter les deux cuillères de fécule de maïs. Je mélange très bien. نخلط مليح هكذا بارد في بارد. Je vais diluer la maïzena. Je vais ajouter un tout petit peu de sel et de poivre noir. Je vais pas en mettre beaucoup, sinon j'aurai un truc trop salé, vu qu'il aura du fromage. Et je vais mettre le tout à feu doux pendant 5 à 10 minutes tout en mélangeant. Quand mon mélange est bien onctueux, je vais ajouter le fromage. Voilà toute ma farce. عندي هنا la sauce tomate. Ici, j'ai la sauce fromagère. Je l'ai mise je l'ai mise dans une poche à douille jetable. Ici, j'ai des poivres verts. J'ai des olives noires, des champignons, maïs, camembert. Et j'ai ici le blanc de poulet que j'ai cuit. Ici, je sais pas ce qui m'arrive aujourd'hui. Bon, ici, j'ai les deux jaunes d'œufs. Et ici, j'ai de la farine. Voilà mes pizzas qui ont doublé de volume. Je vais les dégazer باش ما تبقاش فيهم هذيك الريحه تاع la levure. Déjà, vous voyez, شفتوا هذيك الفقاعات اللي كانت ديرهم, c'est un bon signe, ça veut dire que la pâte est réussie. شوفوا شفتوا كيفاش دير في الفقاعات. Je vais prendre celle-là et commencer à la travailler. Je vais mettre la sauce fromagère qui est bien froide sur les rebords. نحط صلصة الجبن اللي جهزتها في الجوانب ونقلبو هذوك الجوانب. Je referme et j'appuie très bien pour pas que ça s'ouvre après à la cuisson. شوفوا دوكا واش راح ندير. نجيب هكذا مقص، راح نقطع هكذا بشكل مائل هذ les bordures. On referme هكذا بهذه الطريقة. Voilà. On prend comme ça cette extrémité et on la rabatte, si on peut dire ça comme ça, de cette manière. On referme très bien. هكذا باش تتحصلوا على هذاك الشكل الجميل. Et je vais commencer à garnir mes pizzas. Je vais d'abord mettre de la sauce tomate. Ensuite, je vais badigeonner les bordures. Vous pouvez d'abord badigeonner les bordures avec les jaunes d'œufs et un peu de café. Vous ajoutez des graines de nigelle ou bien des graines de sésame, du poivre vert, des champignons, du maïs, le blanc de poulet. ندهنوا هذوك الجوانب بصفار البيض. نحطوا شويه حبه البركه، ولا تقدروا تحطوا الجلجلان، تقدروا تحطوا اللي حبيتوه. بالنسبه la garniture كل واحد يحط واش يحب. بالنسبه للطياب، يعني البيتزا تحب درجه حراره مرتفعه. انا شغلت الفرن لدرجه 200 من الفوق ومن تحت. Bon, si vous êtes comment on dit, اذا كنتوا يعني pas professionnels، ننصحكم غير تديروا لها هكذا، تنحوها للسنيوه ومن بعد تعمروها هنايا، يعني هكذا باش تجيكم plus facile à manipuler. Pour la cuisson, le four est préalablement préchauffé à 200 degrés. Voilà, notre recette d'aujourd'hui est prête. J'espère qu'elle vous aura plu. En tout cas, pour ma part, j'ai vraiment aimé la pâte. Regardez, elle est fine et bien moelleuse. العجينة كانت يعني رقيقة وطرية. Si vous avez aimé, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. N'hésitez pas à cliquer sur le pouce bleu. Je vous dis à très très bientôt pour une nouvelle recette et une nouvelle vidéo. ما تنسوش تقولوا لي رايكم في التعليقات. نقول لكم الى الملتقى ان شاء الله في وصفة جديدة.